This shropictúr is timpiste sa choláiste saoraigh. Pictúr a haon. Sa pictúr seo tá trúr búchail, Seán, Pól agus Owen tí cuasa gaeilge a chosú sa Ghaeltacht. Deir a hismóthirí leo a bheith cuaramach, tanna bheith baint as an gúrsa agus guaonn si á mór ortha. Fágan na búchailí slán an sin lena dismóthirí. Pictúr a dó. Cuirtar clár ama gnóthach siúl do na daltaí. Bíonn ranganna acu maidin ó leathúir tar éis an go leathúir tar éis a dóghíoch. Tar éis an leoin, bíonn cluichí páirce trá agus is stig acu, go dtí leathúir tar éis a cuaig. Ina dhéag sin, fillan na daltaí a dithe lóistín le haghaidh den éir. Sa nithe, a gcuirtear céilí nó seotalanna. Faoi dhearra gléitear an rollas na tithe ag leathúir tar éis a de. Pictúr a trí. Le linn cluiche pelle ar an trá, gur tíonn Seán a chos go donna. Is léir go bhfuil sé bíonn uafásach agus ag scradaíl in ard a chin is a gotha. Pictúr a ceathair. Cuireann duine den na múntóirí Seán sa chár. Is ar éigean atá sé an ann siúil. Tá trua ag na múntóirí eile do cheann. Tá dúil mhór sa spórt agus seo an fág gur tíoga. Íonn siad ar an múntóir gléocha chur ortha ón ospidéal atá 50,000 ón goláiste. Pictúr a 5. San ospidéal tá deiscéalaigh an dochtúir agus tar éis cos cheáin a scrúdú. Níonn sé briste ach beag ar madaí cuise a úsáid ar feadh tamalaín. Ba cheart go mbeadh biseach i gceann seachtaine. Gléann an múntóir ar bháthar cheáin chun íon chur ar suaimhneas. Pictúr a 6. Ag fiche tar éis a de, fillann Seán ar an goláiste agus tá céilí faoi lán seoil. Dar nóig, ní féidir leis páirte lechas sa spórt agus sprí, ach chur an gach duine fáilte chríúil ribhe. Gan áras tá faoisimh ar gach duine go bhfuil Seán ar ais, slán sábháite.